Hola y bienvenidos a mi canal, Lolo en su mundo. Yo soy Lolo y bueno, os vengo a enseñar mis dos uniformes principales que tengo para la práctica del Airsoft. Son dos de calidades distintas, de precios distintos, pero bueno, aquí están. Este es el uniforme multicam que tengo con una combat shirt y un pantalón comprados en AliExpress por separado. Y este es un uniforme Delta Tactics, camuflaje boscoso pixelado español, va en una pieza, pantalón y combat shirt, por unos 90 euros. A mí no me costó eso, me costó unos 60 euros con unos bonos de descuento y demás. Se me quedó en 60 euros y aquí lo tengo. De la marca Delta Tactics, no sé si lo he dicho. Os los voy a enseñar por piezas y nada, para sacar un poquito conclusiones de lo que es cada cosa y de las calidades. Empezamos por las camisetas. Esta camiseta la compré, no iba junto con el pantalón, como ya he dicho. La compré, me costó en AliExpress unos 15 euros. No tiene marca definida. Y bueno, esta es la camiseta del uniforme de Delta Tactics, que aquí está. Delta Tactics. Y en cuanto a calidades, hombre, son muy similares, pero se nota la calidad de una a otra. La calidad de las mangas, por ejemplo, la tela de las mangas y las sombreras, los bolsillos. Me gusta mucho más la calidad del Delta Tactics, por supuesto. Esta pues parece, claro, una calidad más fina y demás. Ojo, no me disgusta el uniforme de AliExpress, ¿vale? Me parece un buen uniforme, ya lo he probado, me he tirado al suelo con él. De hecho, le he desgastado, que luego lo veréis, le he desgastado bastante las rodilleras del pantalón. Pero no es una camiseta que me disguste. Es más, yo recomendaría su compra. Por 15 euros, que me costó en el Express, la verdad es que recomiendo su compra porque para esto del Airsoft, para los que nos iniciamos en el Airsoft, llevamos ya un tiempo y no podemos permitirnos gastar mucho. La verdad es que por 15 euros está muy bien la camiseta. Las coderas venían incluidas. Me venían incluidas las coderas, lo cual es un puntazo porque no las he tenido que comprar aparte. En la camiseta de Delta Tactics no hay hueco para meter coderas, pero sí hay aquí un velcro que tú lo abres y le metes una codera que se puede adaptar aquí dentro, que luego veremos a ver qué tipo de codera hay, que todavía no lo he mirado. La calidad de esta camiseta me encanta. Incluso los bolsillos. Son más grandes que los de la camiseta de AliExpress. Aquí lo veis. El velcro, el color. Hombre, el camuflaje es distinto. Pero es que a la vista se ve que la calidad es mejor. Quizá no la apreciéis en el vídeo, pero vamos, esto a mí me gusta más. Repito que no me disgusta este uniforme. No me disgusta para nada. Me parece un uniforme genial, fantástico, estupendo. Desde luego no estoy descontento con él. Y lo voy a seguir usando, ¿vale? Es decir, lo que pasa es que tenía ganas de comprarme un uniforme con este camo, pero claro, no pensé que llegara a ser tan bueno, ya no solo por el precio, sino por la calidad, ¿no? Es un Delta Tactics, de hecho aquí está por si, en fin, hay alguna duda, pero aquí está. Pros y contras de cada camiseta. Pues es que no hay mucho más que decir. El pro en esta camiseta es la calidad, ya digo que a mí me gusta mucho. De hecho, mañana voy a una partida que lo probaré, me lo llevaré puesto y bueno, ya contaré mis impresiones, aunque sea lo dejaré en los comentarios, mis impresiones de cómo me ha ido el uniforme, porque desde luego es un uniforme que me gusta mucho y tengo ganas de ponérmelo y hacer una partida con él. Contras de la camiseta. Me gusta más el tema este del hueco aquí para la codera y poder meterle una codera y que se vea así por fuera como es en esta camiseta.
Por lo demás, no tiene mucha más desventaja el pantalón. Si es que no me disgusta para nada, no me disgusta. Pero tampoco me disgusta esta camiseta, repito y reitero, porque sea de AliExpress no significa que sea mala. A mí me gustó mucho. 15 euros solo. Me costó 15 euros solo. Y me gusta mucho la camiseta. Vamos con los pantalones. Y aquí están los pantalones. Sigue sin disgustarme los pantalones. Los pantalones sí que me costaron más caro. Me costaron unos 30 euros. O sea que en conjunto, entre pantalón y camiseta, se me fueron unos 45 o 46 euros, más o menos. Y ya digo que para ser un pantalón básico, emulando un pantalón auténtico de tal, a mí no me disgusta para nada. El multicam no me disgusta para nada. También traía las rodilleras. ¿Veis lo que os decía? El desgaste que llevan las rodilleras, de haberme tirado al suelo y demás. No me disgusta el pantalón para nada. Aquí está el de Delta Tactics. ¿Qué puedo decir de este pantalón? Cosas similares que tienen los pantalones. Bolsillos. ¿Será por bolsillos? No creo. Bolsillos, aquí podemos ver el Delta Tactics, que tiene estos dos aquí arriba, los laterales, otro aquí y otro aquí abajo, por encima del tobillo, lo mismo que estos, por encima del tobillo, otro aquí, los de arriba, los laterales y por supuesto los traseros. Aquí van con cremallera y aquí van con la solapa de velcro. Tengo la sensación, y vamos, lo puedo decir porque creo que el desgaste de estos va a ser mayor que el de este. Porque por la calidad, por los refuerzos, por la tela, por todo. Creo que van a ser unos pantalones que creo que se me van a romper antes estos que estos. Y os diré por qué. Y de paso ya las diferencias entre ambos pantalones. La primera que podemos ver en la zona de las rodillas son esta zona elástica de aquí, que cuando tú te agachas y echas la rodilla en tierra, esto se estira y hace que el pantalón no te tire. Con lo cual, a mí esto me mola, ¿sabes? Me encanta. Me encanta este detalle de la tela aquí que se puede estirar. La zona elástica aquí en la cintura, cosa que el pantalón de AliExpress no tiene, pero aquí sí. Incluso tiene estas tiras aquí para ajustártelas sin necesidad de que te pongas un cinturón. Si eres de los que llevan ceñidor y llevas ese doble cinturón, que llevas el cinturón interno y el externo, y el interno es el velcro ese que se te pega en las camisetas y todo, pues no hace falta que te lo pongas ni te lo llevas todo el rato gracias a estas tiras, ¿vale? Las solapas por las que pasa el cinturón son grandes, lo mismo que en el pantalón de AliExpress. Aquí hay un refuerzo en la zona del culo. Cosa que el pantalón de AliExpress no tiene. Por eso digo que por calidad, indudablemente el de Delta Tactics gana. Pero ya digo que no me disgusta para nada este pantalón. Otra cosa que tienen los dos pantalones son estas tiras de velcro para ajustar en la rodilla. Esto viene bien en este pantalón, ya que no tiene la zona elástica, esta de aquí, ya que no tiene elástico de aquí. Al ajustártelo a la rodilla y subírtelo y dejártelo ajustar a la rodilla, aquí en el pantalón se hace un pliegue que te permite poder agacharte sin que te tire el pantalón, sin que tengas que estirarte, sin que tengas que estirar así del pantalón para subírtelo y tal. Aquí no es necesario. Aquí podrías agacharte y bueno, podrías arrodillarte y no pasa nada, porque esta zona se estira y contribuye a que el pantalón pues no se reviente. Calidad, bueno,
Si solo en el tacto ya se nota. Tocas este y dices este. Las rodilleras son muy similares en cuanto a calidad y resistencia. Fijaos con las partidas, porque llevo ya unas cuantas partidas con estos, y mirad cómo llevo la rodillera y sigue aquí entera. No se ha roto, ni se ha partido, ni se ha descosido. Y esta de Delta Tactis, pues ya ves. Va muy embutida aquí en su hueco, se puede quitar, se puede lavar, lo mismo que esta, las rodillas se pueden quitar y se pueden lavar los pantalones aparte y tú pues puedes lavar las rodilleras, aunque sea a mano. En fin, ya digo que, en fin, en cuanto a los pantalones, son muy similares en cuanto a algunas cosas, pero hay diferencias. Calidad de tela, algunos detallitos en los que gana este. Pero ya digo que a mí me encantan los dos uniformes. No estoy a disgusto con este de AliExpress. Pero este, sobre todo este camuflaje, me apasiona. Me apasiona. Me apasiona. Lo dicho. 32 euros me costó el pantalón, mejor dicho. O sea que entre el pantalón y la camiseta se me quedó en unos 47 euros. Ya digo que lo compré no venía junto, lo tuve que comprar por separado, pero me llegó junto, me llegó en un paquete, en los dos paquetes juntos, porque lo compré en la misma tienda, claro está. Este, por precio, este cuesta unos 90 euros, creo que ya lo he dicho, y se me quedó en 60 por tema de bonos y demás. Ahora viene el gran tema que os quería contar, pero os lo cuento ahora dentro de un ratito. Voy a hacer una breve pausa. Ya estoy aquí otra vez. Conclusiones finales. Yo he podido comprarme este uniforme porque he podido aprovechar la oferta. He podido aprovechar los bonos de descuento que tenía y demás para sacármelo por 60 pavos. Este me ha costado 47 euros entre conjunto de camisa y pantalón. Yo os voy a decir una cosa. Este me encanta. Me encanta. Ahora, este no me disgusta. Por el mero hecho de habérmelo comprado en AliExpress no significa que sea malo. ¿Vale? Yo ya os digo que ya llevo varias partidas con él, tirándome por el suelo, hincando la rodilla, que si ahora me arrastro por aquí y tal. Y yo os voy a decir una cosa. Esto es un uniforme que para una persona que no tiene mucho dinero, no se quiere gastar mucho, por menos de 50 euros te compras un buen uniforme. Un muy buen uniforme. Pero ya digo que todo depende de la calidad que quieras. Es decir, si no estás conforme con esto y te puedes comprar esto, pues cómprate esto. Pero estos son 90 pavos. ¿Vale? Por 47 tienes esto. Tú ya eliges. Ya digo que... Y encima viene con los detalles de... Viene con las rodilleras y las coderas incluidas. Ya digo que no es malo. Por el mero hecho de ser AliExpress no es malo. Pero claro, lo comparas con este y la calidad de este es mayor. Con lo cual este... Pero en fin, yo voy a seguir utilizando los dos. Mañana voy a una partida. Mañana domingo iré a una partida y me pondré este. Así que luego, aunque sea en los comentarios, dejaré mis impresiones sobre este uniforme. De cómo me ha ido y tal. Pero ya digo que este no me desagrada. Por el mero hecho de tener hasta ahora, este no me desagrada. No me desagradaba antes, aun con sus limitaciones, con su falta de calidad, lo que sea. Y sigue sin disgustarme ahora. Más que nada porque también el multicam me gusta mucho. Pero bueno, vosotros elegís lo que mejor os venga para vuestro bolsillo, sobre todo para vuestro bolsillo, y ya decidís. Tengo otros uniformes, pero serían ya pantalones sueltos. Tengo otro uniforme de tipo, sería una réplica del uniforme árido del ejército español, que ese me lo compré porque se lo vi a un amigo, a mi amigo Cristian. Hola Cristian. Y me gustó mucho y dije, pues mira, yo me voy a comprar uno. Ese me costó 49 euros. Por 49 euros, lo que pasa es que no lleva camiseta táctica, es una guerrera. Es la típica camisa, la típica guerrera que llevan los uniformes de este tipo. Si los habéis visto alguna vez por la calle, pues sabéis a lo que me refiero.
Y bueno, tengo otros pantalones, otras cosas, pero en fin, yo quería mostraros estos dos uniformes, que son los dos uniformes principales que utilizo. No quiere decir que no vaya a utilizar el resto de ropa, pero estos son los dos mejores uniformes que tengo. En calidades ya digo que este es mejor que este, pero que este desde luego os va a sorprender porque no... Por 47 euros la verdad es que merece la pena, a mí me merece la pena. Pues nada, hasta aquí el vídeo, espero que os haya gustado, darle al like y nada, nos vemos en un próximo vídeo. Adiós.